Naragsak kinarang ay nga kasasaad tayo amin ay atin nga kabsat Luzon, Visayas in Mindanao umay kayon ta agtuno tayo iti mais ket mangan tayo iti mais nga linta madamang aglinlinta iti mais diket daytoy kakabsat kinigayam damay kayon mga kaibigan ko dyan, mga ka-sisters, ka-brothers, Luzon, Visayas in Mindanao kinikastamot dagita data USA dagiti kakabsat tayo dita Canada kinikastamot dita Hawaii, kinkastamot dita probinsya tayo dito Isabela. May kayon kakabsat kinigayem ta mangan tayon iti mais nga puraw. Napugkat. Mayit ni mais no kapuros sa kanto ituno kakabsat. Mananam mo DJ samit iti mais nga puraw. Sa madamdama panak nagpamerienda iti puraw nga mais nga madamang linlinta at kakabsat. Ito may kain to maki merienda. May timatunang mais na hang maapurado. No kastoy lang katain nyo. Di nga marinam iti imas ti mais no kwa. Abo yung kakabsat kinigayem doang ang klase tinay mula may sweet corn ken puraw nga mais dito yellow nga na samit. Nakadung nga eh. Mahilig kami ngagtuntuno ay tinakabsat dati tinuno ko di nga marinang matalaga iti gita ken nanam iti mais nga puraw no matuno. Ngem di malinta na imasmut lang. Kaya lang tad iti nakaihalwan ng danom nga nagpaburkan. So the vitamin na nuduma na panjen ti danom. So kaya ko ti tinunulat ta. Tamadlaw mo di talagang nanam ken imas na kabsat ken kaya. So thank you very much kada kaya amin mga ka-viewers, sisters, ka-brothers, Luzon, Visayas in Mindanao, din kastamot iti luglugar nga dayo nga dumanunan dayto channel ni Brother Benny. God bless us all kada kaya amin ita balasiw tao.
mga OFWs dyan. Thank you very much.